السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، المكرم الفاضل في هذا المجلس المبارك، مجلس أسماء الحسنى، نور على نور إن شاء الله ينور قلبكم وينور أفئدتكم وأبصاركم، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظكم بالقرآن قائمين قاعدين، ويجعل القرآن الكريم حجة لكم ونورا لكم في الدنيا وفي الآخرة، آمين يا رب العالمين. مكرمون الأفاضل، أصحاب الوسيلة يا أحمد فوزان، والمكرمون الأفاضل في أقم بحري وحجي خليل، ما شاء الله جهودهم طيبة في إغاثة المسلمين المستضعفين في مؤسسة عمل هذه، الذي بإذن الله تبارك وتعالى يكون لهم فيها الخير، لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل أي الناس أفضل قال أنفع الناس للناس. إن شاء الله عملهم وعملكم للقرآن يكون عملا نافعا رافعا عند الله عز وجل. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau mengawali mauidahnya dengan membaca salam untuk kita semua. Selanjutnya beliau menunjukkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan dilanjutkan dengan membaca sholawat dan salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu beliau mengucapkan salam ta'zim untuk para jamaah semua, wabil khusus keluarga besar Majelis Taklim Asmaul Husna Nur ala Nur, yang tadi beliau juga doakan mudah-mudahan kita semua selalu diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkahi hidup kita, diberkahi ilmu kita, dan diberkahi apa yang kita lakukan. Setiap kebaikan-kebaikan yang kita jalankan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya beliau mengucapkan salam ta'zim kepada Sahibul Bait, kepada Sahibul Wasilah yang memberikan wasilah sambungan sehingga beliau sampai ke tempat ini, yaitu guru kita Kiai Ahmad Fauzan, dan juga beberapa tokoh kita di belakang yang ikut bersama dengan kita, yang kesemuanya ini beliau tadi menyatakan orang-orang yang baik karena selalu berusaha menebarkan kebaikan. Ini sesuai dengan sabda Nabi besar Muhammad SAW ketika ditanya ciri orang yang terbaik itu apa. Orang yang terbaik, Rasul menjawab, orang yang selalu memberikan kemanfaatan untuk orang lain. Sehingga orang-orang yang selalu memberikan kemanfaatan dan bantuan kepada orang lain, ini termasuk orang yang terbaik daripada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. أيها الكرام، في الحديث عن فلسطين، الحديث عن فلسطين ذا شجون ووجع وألم شديد. فلسطين فيها المسجد الأقصى وهو قبلة المسلمين الأولى، وهو مسرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو بداية رحلة المعراج إلى السماء. من المسجد الأقصى عرج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء، ومن فوق صخرة بيت المقدس تعلقت هذه الصخرة الكبيرة بالنبي صلى الله عليه وسلم، فصعدت إلى النبي مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأنها لا تريد أن تفارق هذا الجسد المبارك النوراني حتى أهدأها النبي صلى الله عليه وسلم، فما زالت ببركة النبي صلى الله عليه وسلم مرتفعة يصلي الناس تحتها. هذه الصخرة تعرضت في غزو الفرنجة إلى بيت المقدس قبل ذلك إلى أحداث كبيرة، لأن الصليبيين قد جعلوها للأسف مكانا لاصطبلات الخيول ومكانا للقمامة، لكن همة المسلمين والذي جاء
من الصلاة والتربية الصحيحة في زمن صلاح الدين حرر هذا المكان من دنس الصليبيين. واليوم أيها الكرام إذا أراد المسلمون أن يحرروا بيت المقدس قال لا بد لنا من إصلاح الأنفس وإصلاح الأعمال. فإصلاح النفس يكمن قال في أن يقبل الإنسان على ربه، وإصلاح عمله كيف يكون حاله كله طاعة لله عز وجل. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selanjutnya beliau menjelaskan tentang negeri Palestina. Sebagaimana yang perlu kita ketahui bahwa kemuliaan negeri Palestina itu yang pertama merupakan kiblatnya orang Islam yang pertama. Jadi sebelum Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk menghadap ke Masjidil Haram, terlebih dahulu perintah untuk sholat itu kiblatnya menghadap ke Masjidil Aqsa di Palestina. Itu yang pertama. Selanjutnya yang kedua, Palestina ini negeri di mana tempat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam diperintah untuk Isra. Dan selanjutnya juga di Palestina ini negeri di mana tempat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam Mi'raj, yaitu pergi bertemu dengan berjumpa, naik ke atas berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan di Masjidil Aqsa, di wilayah kompleks Masjidil Aqsa ini di Palestina ada satu gurun batu yang besar, yang mana batu tersebut dulu menjadi tempat untuk Rasulullah SAW ini akan menaiki buraq, naik untuk Mi'raj. Jadi ada perbedaan antara Isra dan Mi'raj. Kalau Isra itu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Mi'rajnya ini dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, prosesnya melalui ada satu batu yang sangat besar, yang itu batu menjadi batu mulia. Sebab apa? Sebab dia memiliki ikatan dengan baginda Nabi Muhammad SAW, pernah dinaiki, pernah ditapaki oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan sebagaimana tadi beliau sampaikan, ini sebuah kenyataan yang saat ini menjadi menyakitkan, menyedihkan untuk kita semua. Sebab tempat-tempat mulia ini, negeri Palestina ini, itu selalu mengalami sebuah perubahan. Seharusnya tempat yang suci yang harusnya dimuliakan malah justru dihinakan. Contoh kayak batu tadi itu dulu sempat menjadi tempat setelah eranya Rasulullah pernah digunakan untuk dikuasai oleh orang-orang Nasrani, digunakan untuk tempat penyaliban. Bagi orang disalib itu dilakukannya di atas batu tersebut. Nah, ini dari dulu memang sudah tempat yang suci ini dari dulu sudah sering dihinakan oleh beberapa oknum. Nah, termasuk contoh tadi yang beliau contohkan batu tersebut. Tetapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga dan melindungi. Akhirnya apa? Pada zaman Raja Salahuddin Al-Ayyubi, tempat itu dikembalikan pada fungsinya menjadi tempat yang dimuliakan. Sebab dulu tempat yang pernah dijadikan telapak untuk Rasulullah SAW naik Mi'raj. Dan ini fenomena yang semacam ini terjadi sampai saat ini. Di Palestina ini, kalau kita membahas Palestina tadi beliau mengatakan menyakitkan, menyedihkan sekali, karena memang keadaannya seperti itu. Seharusnya tempat yang suci, tetapi banyak sekali ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa taala. يا أيها الكرام، المسجد الأقصى من خواصه أنه هو قبلة المسلمين الأولى، وهو مهبط وحي جميع الأنبياء إلا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الأرض التي أمر الله سبحانه وتعالى إبراهيم ولوطا أن يهاجروا إليها لأنها فيها البركة. في أرض فلسطين وفي المسجد الأقصى ستكون نهاية الظلم ونهاية فتنة الدجال ونهاية فتنة يأجوج ومأجوج. وفي أرض فلسطين سيحكم المهدي عليه السلام بشرع الله، وسيخلف بعد ذلك سيدنا عيسى. عندما ينزل عيسى ليس بصفة نبي ولا رسول،
وإنما سينزل عيسى في آخر الزمان على أنه فرد من أمة محمد فيصلي صلاة الصبح خلف إمام المسلمين، وهذه دعوة استجابها الله لعيسى عليه السلام أنه دعا ربه أن يكون من أمة سيدنا محمد. فالأمة لها شرف عظيم، لكن متى؟ عندما تستعيد الأمة همتها في طاعة الله، فتربي الأجيال والكبار والصغار على طاعة الله وعلى حب الله وعلى حب رسول الله وعلى حب تلاوة القرآن. Para hadirin, ini tadi ada yang saya lihat ada yang mantuk-mantuk kayak gini, manggut-manggut, paham apa? Paham ya? Ya. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau tadi menjelaskan bahwa negeri Palestina ini perlu kita pahami dulu ya, bahwa Palestina dan Masjidil Aqsa. Jadi ini dua hal yang meskipun kelihatannya satu, tetapi memiliki sifat yang berbeda masing-masing. Meskipun kelihatannya menjadi satu ya, karena satunya itu Palestina itu ada Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa itu letaknya di Palestina, tapi dimuliakan sifatnya ini berbeda-beda. Kemuliaannya sifatnya berbeda-beda. Ini kita perlu paham. Yang pertama tadi beliau menyampaikan selain Palestina ini menjadi mulia, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena negeri Palestina ini ada Masjidil Aqsa yang menjadi kiblatnya orang Muslim pertama. Kemudian yang kedua, Palestina ini negeri di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Ibrahim dan Nabi Lut untuk hijrah pindah ke tempat itu, ke negeri tersebut, sebab Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya, tempat tersebut, negeri tersebut adalah negeri yang dipenuhi berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga diperintahkan untuk hijrah ke tempat tersebut mencari keberkahan yang Allah turunkan dalam negeri tersebut. Selanjutnya, negeri tersebut juga menjadi negeri yang besok terjadinya akhir zaman. Semua proses kiamat itu nanti bermula dari di negeri Palestina ini, mulai dari keluarnya Imam Mahdi dengan membawa syariat. Itu nanti juga prosesnya berawal dari Palestina. Kemudian setelah itu dilanjutkan dengan Nabi Isa alaihissalam, dan yang mana Nabi Isa nanti turunnya itu datangnya bukan lagi sebagai nabi, bukan, tetapi dia sebagai umatnya Nabi besar Muhammad SAW, sebagaimana permintaan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Dulu Nabi Isa itu pernah memohon kepada Allah untuk bisa dijadikan umatnya Nabi Muhammad SAW, dan ini diijabah oleh Allah. Dengan apa? Dengan besok pada akhir kiamat, pada hari kiamat itu, setelah Imam Mahdi keluar, Nabi Isa akan turun, tapi bukan sebagai Nabi. Bahkan beliau nanti juga sholat 2 rakaat di dalam sholat subuh di dalam Masjidil Aqsa, dia berjamaah bersama umat Nabi Muhammad yang lain. Nah, ini prosesnya itu semua, kemuliaan, kejadian-kejadian istimewa itu semua itu terjadi di Palestina, di negeri Palestina. Karena memang negeri Palestina ini negeri yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, semua itu kejadian menjadi sebuah pelajaran buat kita semua. Kita selaku muslim untuk betul-betul mengencangkan lagi apa yang menjadi perintahnya Allah. Kita upayakan untuk selalu menjalankan perintah-perintah Allah, menegakkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak membaca Al-Qur'an, dan semua itu tidak akan terjadi kiamat itu selama kita umat Nabi Muhammad, kita umat muslim selalu menegakkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. أما الحديث يا كرام عما يحدث في فلسطين فهو حديث النبي صلى الله عليه وسلم بشر أهل فلسطين وأهل الشام فيه. كثير من الناس يسأل لماذا فلسطين دائما في قتال وفي حرب؟ الفلسطينيين هم أصحاب الأرض، وجاء اليهود من جميع أنحاء الدنيا حتى يزيل الفلسطينيين من أماكنهم. مثلا نحن عائلتنا، نحن أصلنا في قرية رفات في القدس، لكن هجرنا قسرا منها أولا من بريطانيا، ثم بعد ذلك لما جاءت إسرائيل
أيضا سرقت لنا تقريبا 400 هكتار من أرضنا. فالفلسطيني هو جالس في أرضه، لكن أرضه اغتصبت وأخذت منه عنوة. بل عندما جاءت إسرائيل في عام 48 أيها الكرام، في بعض الأماكن في فلسطين منها دير ياسين ومنها في اللد التي عندها يقتل الدجال، في مسجد حسن باشا الجزار في صلاة الصبح الهجانة الإسرائيلي قتلت كل من كانوا في صلاة الصبح في هذا المسجد الكبير. قالت بعض الروايات أن الذين كانوا في صلاة الصبح وقتها 3500. في قرية دير ياسين تقريبا 100,000 أو يزيد قتلتهم إسرائيل. فإسرائيل هي التي جاءت إلى أرض فلسطين فاغتصبت الأرض وقتلت أهلها. ولكن هذه الحرب الفلسطيني لم يبدأها، وإنما من بدأ هم اليهود. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن أهل فلسطين سيكونوا في رباط إلى يوم القيامة. ومعنى الرباط أنهم سيدافعوا عن حوض الإسلام وعن ثغر الإسلام وعن المسجد الأقصى وأرض الإسلام ومسجد سيدنا إبراهيم وحرم سيدنا إبراهيم وأماكن الأنبياء، سيظل يدافع عنها إلى يوم القيامة. وهذا هو من إعجازيات النبوة المحمدية أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا عن هذه الأمور قبل 1400 سنة وزيادة. Yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kejadian-kejadian tadi yang di awal beliau sampaikan tentang kejadian-kejadian peristiwa-peristiwa yang terjadi di Palestina ini, sebetulnya ini sudah fenomena lama karena memang ini sudah menjadi termasuk baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam sudah pernah memberikan berita ini, kabar ini sudah, bahwa orang-orang Palestina ini mereka orang yang kelak itu akan dimasukkan surganya Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi melalui proses apa? Melalui proses perjuangan yang dahsyat yang berat di dunia ini dalam rangka menjaga negeri Palestina. Nah, maka tadi beliau menyampaikan begini, ada banyak sahabat beliau, kawan-kawan beliau atau mungkin jamaah yang menanyakan, kenapa sih kok selama ini Palestina itu selalu penduduk Palestina itu selalu dijajah, selalu dizolimi, itu kenapa? Nah, beliau tadi menjawab bahwa ini memang sudah menjadi nas ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena orang-orang Yahudi itu mereka datang ingin menguasai, pada dasarnya ini ingin menguasai negeri Palestina. Karena mereka tahu secara historis negeri Palestina ini negeri yang penuh dengan keberkahan, subur tanahnya dan lain sebagainya macam. Sehingga sedangkan orang Yahudi, orang Israel ini tidak memiliki negara. Sehingga mereka itu berambisi untuk menguasai dengan cara apa? Melenyapkan penduduk-penduduk Palestina. Beliau tadi mencontohkan tahun 48 sama diwarkan di sana. Tahun 48 itu pernah ada peristiwa besar juga. Penduduk Palestina lagi sholat di daerah namanya di negeri tersebut, nama ada kecamatan, kalau istilah sini itu kecamatan Al-Lut. Itu lagi sholat subuh, orang Israel tiba-tiba datang, semua jamaah di dalam masjid dibunuh. Itu ya kejadian semacam ini yang sekarang terjadi, dulu sudah terjadi, dan itu ada riwayatnya itu semua jamaah kurang lebih sekitar al-jamaah 3.500 jamaah dibunuh semua itu. Nah ini sebuah upaya memang untuk menghilangkan kehidupan orang-orang di Palestina, sehingga mereka kepengen menguasai Palestina itu untuk menjadi negeri mereka. Nah, tapi semua itu ini merupakan kabar gembira justru bagi orang-orang Palestina, ini merupakan kabar gembira. Kabar gembira apa?
Mereka itu akan dimasukkan ke surga oleh Allah dan akan diangkat derajatnya kelak di akhirat itu dengan melalui perjuangan mempertahankan kedaulatan Palestina dan dalam rangka mempertahankan masjid yang mulia yang disebut Baitul Maqdis, yaitu Masjidil Aqsa. Makanya orang-orang Palestina meskipun sudah seperti itu pun mereka masih tetap semangat, nggak mau keluar, nggak mau meninggalkan negerinya mereka. Mereka masih tetap mau di dalamnya. Termasuk tadi beliau mencontohkan keluarga beliau sendiri saja, keluarganya itu sudah banyak yang menjadi korban. Semua itu sudah terjadi. Maka ini beliau lagi menjelaskan tentang keadaan Palestina. إذا فلسطين أرض مغتصبة كما كان الاحتلال الهولندي يحتل أندونيسيا. لذلك نحن ندافع عن أرضنا. وفي أنشودة يا للوطن ماذا نقول؟ كل من يأتيك يوما طامحا يلقى حمامه. الذي يأتي ليسرق وطن المسلمين قال لابد أن يدافع عنها المسلم، لأن حب الوطن من الإيمان. فأهل فلسطين دفاع